Naralayang message kan CLTV 36 News paging metong a concerned citizen. Bang bakit ang sitwasyon na ning teteng ay Nikim Purok 3, Barangay San Isidro, syudad na ning San Fernando, Pampanga. Lunes, November 13, pegsaryanan ning CLTV 36 News ang mesabing lugal, bami ang akit ing amanuan ng tete. Mahigit at 30 banwa na lang magkakasakit dadalan kening mabuyang teteng ay ni reng mapilang residente kening Purok 3 San Isidro, syudad San Fernando, Pampanga. Bukod kung ining pitatalpakan, gagaloya, ining karelang tatalnanan, mabuyaya naman po. Kwentuda reng may Mario at syula king apulong pamilya reng makatok ng king lugal, aldo-aldong dadalan king tete. Metong nekareni ing 40-year-old na dialysis patient ay Mary Ann Pascual. Balang magpa-dialysis ko, ma'am, siyempre, kaya ba't kumig-dialysis, mga lambo ko, siyempre, tumiti aking, kaya ni, minsan po, manabo ka, kasi makakaruging tetemigay ni mami. Kilubning alos siya mabanwa ng pamagpaulo, ing mabuyang tete kanuing kayang arapan, balang Martes, Huwebes at Sabado, ni mumuntaya king dialysis center. Metong muna man kare magkakasakit dadalakit kay mesabing tete, ing 77-year-old ay Manang Pascual. Maglakad ko, itang gagalgal ko dito, sa alikos na masag intod ko nga niya, kaya kakanya niya, o numarog nitalbi ko makay, may nabo ko, akong deal kasi. Marakal nala naman kanuring menak bagkeni, mapaanak man o matua. Asne muna man kare nating sapak ing lalam na ning mesabing teteng dutong. At siyempwa, nepa ni video na ni CLTV 36 yung nga na kay ni, amita lusad kabang dadalakit keng tete. At inoman kanong aluang malyaring dalanan deng makatok ng keng lugal, o neng malawd siya ni, at kailangan da pang mamasahi king tricycle. Halos subdivision na po rin kayong kabila. Makarin naman po kung makidalang ka sa subdivision, private property niya po ito. Makatapilang beses nala naman kanong linapit kayang barangay, bang manyad sa tungkol kayang sitwasyon na ning tete. Wala naman po kasing gagawa, lalo demo po kasi kini. Malamba ko niya po talagang anyaran niyo, ning wala po talaga. Diyan akong dindal pa ka na masali sa yamu, tangya kaya rugo magkasalalakad ng puental nanan ako. Sana po action din kaya kaming tete. Na gawan din kasi malambak ko ng anyaran po yan, nala po talaga eh. Tsaka manyad ko rin pong diri po para ka rin kamag-anak po ko kaya ni. Yatong po kasing ako po mag-dialysis eh. Dialysis patient ko po kaya po mayad ko po sa ako. Agpang keng outgoing barangay captain na ng San Isidro ay Bernardino Talaw, private property ang ilugal at tutuknangan daling taong aldo-aldo gagamit keng teteng dutong. Bistaman makanini, pag masabalan danemurin kano ini at penyawad ng pondo ing pamagpasamas king tete. Malamat po na pong panyad kay city government, ulipin pong lultoya pong private ita lugar, katang loti, niya po, maninayo ko mo pong feedback kay city engineers kanya, nung kapilande po ipatog ba do, ipagawa itang gay, asan da pong gay, bala mo, tete pong pang tao, ako da kanita. Pong bridge hanggang temporary pa mong dalan ay pong masolusyonan kay malagong panahon kasi din po at pong masakit yan mag-dialysis siya at mo na po mga to senior citizen ken na kailangan pong madadalan ako na po nakadainggan pagkauran. Samantala, agpangkang City Engineer Anel David, aliya pa miraras karela ing sumbong king mesabing tete. Kaya naman eya pa makapalup king 2024 budget ing pamagsamas kanini. Sinabi na namang David, ang malyari ang i-prioritize ang rehabilitation king tete at kumalang pondo keng supplemental budget para kanini. Ako, inke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.